وش اسمي زي دايما أنا. وش يستنى. Alsjeblieft, laat me gaan. Ik heb niet veel nie. Moet nie dit doen nie. وش Owense, banjula die sak man. Met lyn. Op sy fucking foon. En wsh, fucking gou man. Hier. Hierdie fucking ding. Sit met die fucking foon hier man. Jy moet dan fuck olie binnekant die man. Jy fucking van sy grond af. Jy vat die stuk kak.
Kijk je onze. Fernandes is aan. Ons krijgt die kroon. En als maat iets daar bij de gronden. Wat is iemand zeker? Mijn vlog. Moet niet bij zijn. Onze vassel. Stiek bij je pen en niemand zal gaan bijten. Why my bro? Manita man my bro. Kry tayo ni man sa mindset in my bro. Daai skoot is awesome my bro. Wash! Ons maats inna. Benzula 1 en 1. Ons maats uit. Geen gemorsie. Salute ons. Ons dalai noma. Stryd. Nou nie. Wat vanavond van Mats. Niks terugtrek. No maar. Sorry. Alsjeblieft, Patrick je bel. Moet me net eens hier maken, alsjeblieft. Pleister. Pleinester. Ons gaan jou niet zeer maken. Abay man na my bro. Iba na sa smokol my bro man. So ay no makani be for maki man. Wash. Manita mi bro man. Want is hier maar nou met de soep. Zo we ons gaan aan soep hier zo. Zeg je? Ek is sorry. Ek wil niemand seer maak. Ek kom maak net voor dat ons open. Dank je, alsjeblieft, ga niet. Oké man. Mas maji van die grond af man.
Ek is so jammer. Ek is bitterlik baie jammer. Op die manier kan jou kind se meter maar grond, maar